Malawi Today. Kuchitika zimenezi tinaona kuti tikhale pansi ndi mmodzi mwa alendo athu kuti ticheze. Mlendo wanga madzulo ano ndi wolemekezeka bambo Alfred Kangata amene ndi Vice President wa chipani cha DPP mchigawo chapakati. Olemekezeka Honorable Kangata, mwatilemekeza kwambiri ndi usiku uno. Tikuyamikeni kuti you found your way kuti kuzokhala ndi this conversation madzulo ano. Ndithokoza kwambiri bwana Banda kuti naditana zimwambiri. Tikukumana a day chipani chanu chitakapereka nomination mkatimu. I wanted to hear your views kuti dzulo munaliona bwanji, and I want you to be candid and honest with me. Dzulo linali tsiku la mtengo wapatali ku chipani cha DPP, tsiku limene anthu akhala kuyembekezera kuti aone kuti kodi bwanji. Ndiye lina tsiku labwino kwambiri lokuti tonsefe takondwera bwino kwa basi. Kumapeto kumwalira tonsefe takondwera bwino kwa basi. kukondwera ndi chani? Kukondwera kuti mtsogoleri wathu wabwera, Professor Arthur Mutharika kudzapanga submit mapepala awo. Ndife takondwera kwambiri, komanso ationetsa running committee amene anasankha ambiri, and I stand to be corrected, and ambiri lichula dzina lanuli. Your name was popping up. Mwaigwira ntchito pano pa Central Region, big rallies, misonkhano yoni kuti palo ndalama, and people were appreciating kunena kuti munthu agwira ntchito pano. Were you surprised kuti simunatengedwe kukhala running mate? Ayi, sina surprised. Chifukwa kuti choyamba Brian Banda muli apa nfana kudziwitsa chinthu ichi. Chipani cha DPP ine anachipeza kwakhala atsogoleri amene analipo ndipo anachokamo. Ine ku DPP mu Newcomer. Ndipase a good example. Yes, please. Take your time. Kunala Nankumwa, kunala Joyce Banda, kunala anthu ambiri mbiri amene ali m'chipani cha DPP, amenenso apanga misonkhano ikuluikulu posa misonkhano yangayi ndipo panga ineyi, amenenso anatchukanso kwambiri, koma nthawi yafika kuti akhala running mate sanakhala running mate. Ndikumbukira bwino kwambiri kuti 2019 anthu ena amene amona ngati atenga Nankumwa, amona ngati ndani, nthawi zonse Professor Arthur Mutharika amapanga zosemphana zimene anthu mukuganiza, amapanga chiganizo chimene akuona kuti iwowo chithandiza. Ndiye ineyo sinadabwitsidwa kwambiri kuti asankha Dr. Jane Asa kukhala ndi miti wawo, komanso tusankhala ndi miti amayang'ana makolezi ambiri mbiri kodi uyu akhala ndi miti wanga ndiyang'ana zinthu ndi ziti chifuna upanga ndi chani, nanga mu nthawi inoyo nditani kuti zikhale bwino. So ndikukhulupirira kuti president anayang'ana zinthu zambiri pobwera ndi dzina la Dr. Jane Asa. If you may be very honest with me, mpando munaufuna wa running mate u kapena? Well, Mr. Banda. Yes, and I want you to be as honest as you can be. Wina aliyense mmoyo. Yes. Amalota ndakula galimoto, ndakhala nyumba yabwino, nditakhala bwana, ndakhala kampani yanga, and to be ambitious
sichimo zimangotengera nthawi ya zinthuzo kuti ndi nthawi yenelera musaiwala kuti china chilichonse chimakhala ndi nthawi yake. Ndicho khala kuti mmafuna ineyo kuti ndikhale mwina lani miro IPM koma nga nthawi yanga sinakwane sizingatheke. Sindikuti ndimafuna iyayi koma for example kuti pamene ngamene kwambiri ine mbona kuti chilichonse chimakhala ndi nthawi. Misonkhano ndimapanga ineyo ku Central Region kuno ndimagwira ntchito imene ndinawina convention ngati vice president wa DPP wa Central Region not ngati running mate. Kuona khala kuti timayendera malamulo amene sinagwiritse ntchito convention yapitayi kukhala ndi vice president mmodzi because malamulo amenewo anali ndi condition yokuti that vice president amene mmodziyo automatically amene okhala running mate ndiye ine ndine vice president ameneyo ndikusankha munthu wina ngatakhumudwa chifukwa ndimapanga zinthu ndikudziwa kunena kuti ineyo uchoka pano ndine running mate bwana koma nzosiyana muli ma vice president 4 mu zigawo zonse aliyense amagwira ntchito yake ngati vice president wachigawo chimene chicha ndiye ineyo ayi sinalota zimenezo. Misonkhano yonse munkapanga ija simunkapanga kuti a Professor Arthur Peter Mutharika akuoneni ineyo kuli Nyamata kuno wamphamvu am pulling crowds misonkhano no simunkapanga kuti a Peter Mutharika akutame palibe chifukwa choti Peter Mutharika nditame kuti ndipanga pull crowds koma it's about Alfred Gangata wapita convention wawina ngati vice president choyamba imene ndigwire ntchito imene apita convention ndinapita convention ndikawina unandifusafusa nthawi ndingapisa nanzanga muwina nazo ndiwina so ndinapita convention ndimesoma ndicho convention kuja ndibwire pa ground ndigwire ntchito imene ndapita convention kuja so ndimuonesesa kuti ndipange proof ku mtundu wa Malawi kuti indeed amwe leader ndifanana kuti wina aliyense amakhala ndi ambition popanga zinthu ndi ineyo ndithu zosamapanga zija ndimapanga ndicholenga chonena kuti ndikugwira ntchito ya Central Region komanso muno again ndionetse kuti ndikuthekera kokuti akandihead Central Region. You were not proving any point. No. To who? Kwa Peter Mutharika. No. Kuti andione and that's why pamene ndaima pamene papo ndichita misonkhano a Peter Mutharika adziwenso kuti ine ndikatundu. Koma mwina aone kusiyanitsa ma vice president akhala mbuyo mu okay ndipo zindanyowani mwina point imene panga proof ndimene yoyo okay kuti you a capable person. I'm a capable person sipanya TV kusito chiliko zimangosukira mtsogoleri so mwina point imene kakhala ndapanga ineyo proof imene yoyo kuti mwina kunali ma vice president amene sanali capable than me. Mutalowa mmene muja muholomu nkhope zanu zinali zowala 2020 koma 11 kuno kuita kwana everything changed. Nonse ma vice president nonse munaoneka nkhope zanu zowira chidachitika nchani. Ine sinakuonera abana pana clubati ine nali muholo momwemo sinakuonera nkhani siyoti ikwa ndakhala pati mungoyankha funso langali chifukwa pamene ndinakhala it's neither here nor there chimene ndikufusafusa mene leo sinakuonera yes munena kuti nkhope yanga izinali zowala nonse ma vice president nonse fall nkana kuona ninuyo nkana ule muna ndiona kuti nkhope yanga inali yakugwa kapena sinali yakugwa ndiye niyo sima ndione ndefu sima sinali yankhe ya ifo sina ndiona kuti ndali nkhope yathu inali yawala sinali yawala ineyo ndinakuonani ndifuna kusoma ndandi pati inuyo ine ndali muholo momwemo line number 3 kuchoka kutsogolo nkhope yanga sinali yakugwa zimaoneka kuti after 11 o'clock palibe china chiliyonse chimene chimakukhudzani ino you were not even interested nchifukwa ndafunsa funso lija kunena kuti kodi zinthu zibuda running mate muda ufuna
ndipo atatulukira Jane Ansah inu mudakwiya ayi ndikuze chinthu ichi yes ina Jane simankhula nawo kwambiri avivi muno kuti avivi palipo kuti pangwa motere avivi dalila kuti akulifa panga motere panalibe chifukwa choti Jane Ansah ine ndakwire kapena nkhope yanga igwe muzindire chinthu cha Brian unena kuti msonkhano uja wa meki suna msonkhano wa chipani ya ndimafuna tione chithunzi ichi achita jaji ndi amalawi okha nkhope iyi njowala imeneyi njowala nkhope tini yes nkhope wala kwambiri nkhope wala yes okay magamba za kuti mmankhulana ndi ajaji osonkhana jaji vanena kuti msonkhano uja unali msonkhano wa meki sunali msonkhano wa chipani yayi unali msonkhano wa meki umene amandira mapepala kwa mtsogoleri wathu yes msonkhano uja unali ndondomeko yake ngati ameki umene main show yeah anali Professor Arthur Mutharika yeah kuzonsa mtundu amala nali imene wawo panalibe chifukwa chokuti Fedziseka I'm the vice president of the party okay I need to show maturity mafuna nzonesa nkhope dzino langa mwe anthu kunja kuti kuombera manja kuyima kuombera manja kuti mwachita decision yabwino sinokhulupirira kuti alipo wina aliyense wamkulu wa chipani kapena odziwika bwino amene anombera m'manja kapena zachitika konso ndi anthu amene abwera palibe munthu apanga zimenezo ndiye kale yamba kuombera m'manja chifukwa cha ndiye simunachite ndwi sinapange ndwi no said follow timaonesa maturity maonesa ya maturity okay seriousness because banali serious business okay anthu azindiona kuti kodi munthu uyu akuseka chani mulapanga so debate mulakwika so kukhala pa phone you were constantly on the phone after 11 o'clock musaiwale kunena kuti sanaletse munthu akhala ndi phone imene muja okay even the mixture also anali ndi phone naona so alisimanja amagwira phone okay so ineyo kukhala ndi phone yanga chifukwa cha ndivolo lanji poti alisi amatha kucheka phone by message what's the problem check my phone okay so Dr. Jane Ansah yes in your opinion yes you think it's a good decision yes Brian ndifuna tunda manu vese mbwino Jane Ansah ndikholo ngamela likhona lilonse mu Malawi la munthu Jane Ansah ndi nzimayi ngamela nzimayi lilonse mu Malawi ya munthu Jane Ansah naisa mava kupweteka ngamela ngava kupweteka nali yense mu Malawi nkana kuunda unena kuti this time around Malawi amene ankho Jane Ansah siye Jane Ansah she is the right candidate or right running mate wa DPP if anega DPP sudandaula kuti eperosa Jane Ansah mukaona niyo majority ya DPP adonda ndangati amadonda nkhone tsutsatu adonda ndo tsutsa amadonda ndachipani zina okay alanga Jane Ansah ifajani pali zinthu ziwiri athu madandaula pomowa kuti munthuyo she is a strong candidate or pomanga jealous akanasankha ine komanso mudzuli Professor Arthur Mutharika panga chiganizo cholondola ndaona abweretsa malani mirangapo aismayi anamkumwa abweretsa aismayi kwina nda epaliso independent tena abweretsa aismayi isu pabwera mapresident awiri amene apanga kope the decision ya IBM it's just a matter of quality anthu kuna khali Professor Arthur Mutharika panga chiganizo lakwika kusankha Dr. Jane Ansah ngati nzimayi
ndikuti Namkumwa sakanabwera ndi zimayi, ena chanso sabwera ndi zimayi. So Jenny Ansah ndi chiganizo chabwino ku chipani cha DPP. What about those amene amakhala ndi ma reservations kuti masankho a 2019 sadayendetse bwino kumbweretsa munthu ngati amene, and these are comments that are constantly coming, they're popping up. It might be kwakumbutsa anthu kumene tuchokera. Funso bwino kwambiri. Ineyo ngona kwanga kwa ine komanso alifezi pachilungamo. Yeah. Ifanana kuti Jenny Ansah ndi munthu ngati momwe mulili. Jenny Ansah ndi zimayi amene nenso ngobereka. Nenso Jenny Ansah amatokhumudwa ngati munthu aliyense. Mmene Jenny Ansah anatozera 2019 sinamba bwino Malawi. Ndono titaka mtothoza. Ndikumbuka Jenny Ansah anayankhula maonena kuti pa interview, ineyo ndapanga chinthu chabwino mtundu wa Malawi, sinabere masankho, sindapanga chilombo china chilichonse, ndipo Mulungu anawaza nkapangene judge. Aliyense amene akundinena ineyo ndalakwitsa ngati Jenny Ansah, temberero lipita kwa iwo. Ameneyo nkuti atangopanga step down kumene atatha msimezi ngati kaya amakhoza zimenezo. But look arangotenga boma chakwera, or MCP arangotenga boma this country, mavuto sanati day after day, mwezi after mwezi. Temberero ndacho kamene pacha kulemba ndi munthu akasina kulakwire ndi vuto likulu kwambiri. Masankho a 2019 Mr. Banda 2019 DPP inapeza 1 million naendele chakuti, MCP inapeza 1 million naendele chakuti, UTM 1 million votes. Anapita koti kuti masankho aberedwa. Chigamulo cha koti chilipo ndithu, is a public document. Imene munapita mungaona inuyo, imene nenso tikunena kuti masankho a 2019 sanaberedwe koma panali ma irregulars ambiri, panali zolakwika zambiri mbiri zimene chisankho china chilichonse pa dziko lapansi zimakhala zolakwika simungaletse. Koti linanenetsa kuti DPP sinabere masankho. That means Jenny Ansah sinabere masankho. Koma panali zolakwika zambiri mbiri. Titafuna soka chikena, Tones Alliance inapeza 2 million chakuti votes. DPP inapeza mavuto mwa inapeza 2019 aja 1 million chakuti. Kusoza tupita Mutharika anawina free and fair masankho amene aja. Koma chifukwa cha nkhanza, chifukwa cha nkhwidzi, dziko la Malawi tidakankhira kudzenje kumoto. Chimene ndakapanga choyambirira tidakankhira dziko la Malawi kumoto. Moto wake uti umene tikuona pano wabada kuli moto uli osati masewera. Bwana kuli moto osati masewera. Edipita Mutharika ananyamuka mpando kunena kuti ineyo ndasiya. Anapanganso press briefing for the sake of Malawians, ndapanga step down. Koma lero mphamvu anali nazo Peter Mutharika zimene akanatha kuti sindilola kuchoka panopa ineyo monga mapangira Malawimu, monga mapangira mapresident ena amaiko amene ife atizungulira ko akadakana kuti sindikuchoka mpando pano mwandibera masankho. Zikanachitika Malawi munomo bwezi tinemba kuphana khonde kanabwera muno Malawi. Tisimthokoza Peter Mutharika chifukwa chikondi chimene nacho ndi dziko la Malawi. Chifukwa chimene ndi chikondi sanakhale selfish ndi dziko la Malawi. Analolera kusiya ulemerero lonse, analolera kusiya kumvuyo seija ndikunyama kwa Peter Maguluchi. Anthu anamuseka kuseka kuntoza sizinakhudzi anabwerera. Koma kuseka nkaseke fe kuja ndumene kuleleke fe pamoto. What about those amene akunena kuti DPP has lost a big opportunity
mukada peza mavoti ambiri had President Peter Mutharika, former President Peter Mutharika, anaga kusankhani inuyo. Chifukwa Central Region munaigwira, and ambiri they could have voted for DPP. Chifukwa cha inu, the DPP votes could have been more protected because of your influence. Will this change anything? I don't think so. Okay. Choyamba, amalawi anapanga chiganizo, mutapita fumvolera. Anapanga chiganizo amalawi. Anapanga kale? Kaleka chiganizo. So marani kumetisa achita sway mavoti. No. Anthu afuna mtsogoleri. It's not about Jean Asa, it's not about ndani. Anthu akufuna mtsogoleri amene and experience, amene ntchito zake anaziona pokale. It's not about Jean Asa. It's not about Jean Asa. No. Okay. Jean Asa, akamene bazingo ntuma. Kabaganiza kuti. Koma anthu afuna umuntu wapita Mutharika. Zimene nkapanga 2014 zita, 2019, 2020. Zimene izo zimene anthu amala kuzifuna. Mukaona age yapita Mutharika. Palibe china chilichonse akufuna. Apita Mutharika akufuna akuledzi kwa Malawi. Bla. Kufika zake 85 tulemelero dziko lapansi. Ndizosowa. Choyamba Malawi timene ife tikuuza kwambiri kuti munthu kotisola mtsogoleri. And there are also others. Amene akunena kuti at 85 it could have been better to let the man rest. Mugwazunza Arthur Peter Mutharika. These are comments. Amene akunena kuti at 85 he should have been home. Osati kupangitsa misonkhano olo kupereka nomination papers. Choyamba. Yes. Peter Mutharika sana afuna imira adanena kuti asiya ndale. Ndipo alobulanda kujana tena ma president once akabambe yana Nkumwa, Madaso Mbewe ansaka Mwanaveka A Prophet Mbewe. Yes. Ona botora Gadama. Onse aja anawaitana. Nda akula zimbe za park. Kuti munthu ndasiya ndabangalitaya. Anazisiya. Ndikira kuchana. Mfano malizi. Okay, maliza. Ndipo anthu onse amathamanga ndithu. Amalawi atona kumene tsopano dziko la Malawi meli kupita. Mezi zikuyendera. Anaona ndi palibenso alternative ina. Rather Professor Arthur Mutharika. Ana abanga gecha anthu onse aja. Amenda aja. Kuona kuti pamene papa palibe mtsogoleri amene mwina angatutanya dziko la Malawi. You know the reason why? Chifukwa cha Dr. Chilima. Nizimosa mtendere. Chifukwa cha Dr. Chilima. Nizimosa mtendere. Okay. Ntos Alliance. Anthu anapanga overpromise Malawi. Zimene sizachitike. Ndanono kuti tengaso munthu wanyowani ali basi akatikaso mmavuto. Ndibwerereso munthu amene experience. Kaya zonse ife machito rubla nene makampananga. Okay. Kamafuna machito timati munthu amene less than 5 years experience. Okay. Or 10 years experience. Pali chifukwa chimene mafuna experience yo. Munthu wina amene wakuinvest nkupasa ntchito ndi munthu amene experience zimakazosiyana. Nda Malawi mafuna experience yapita Mutharika ija. Okay, but my area question. Chifukwa choti simuna utenge running mate. Mujita toes down? Why? Angasuja mafuna kuti akutame nakuone. Ndanakalo. Whatever Christmas simafuna kuti akuone. Okay. Acha bwi. Yeah. So mupitirizabe kuchita zimene machita. Ndipo kwambiri kwa basi ndipo tikabhiza kulisa jeni answer kulisa Professor Arthur Mutharika acha kwasa mkongono masankho efena wina kale kwasa mkongono kuti ngomalizitsa DPP ina wina kale masankho a DPP ina wina kale muzitenga kuti zini bwana muone pa 16 months zilachitiki. It's not about Jean Asa, it's about APM. Pa 16 September bachitika ja Tiwina masankho. Kwambiri tiwina masankho. Confidence imene ikuchokera kuti ndakhanuka basi mazombe kale because makhala ground kuti maona zimene Amalawi amene akuyankhula imene amene akufunira. Anthu afuna Peter Mutharika. Afuna experience yake. Sinamalize manifusa zaka za Peter Mutharika. Yes. Nanena kuti zaka za Peter Mutharika ndi zaka za ulemerero. Even in Bible munthu amefika zaka 100 amakhala amene ndi Mulungu bwala kuli bwino kwambiri. Munthu amefika zaka 80 chakuti 100 amene bwala kuli bwino kwambiri.
actual manager kuli president wina amene anachoka former president anaweza kana about age chakuti atachoka anabwesa anthu akafuna change munthu anawazaka 100 akufuna semwe kuti abise munthu zaka 100. But the office ya president, yes, imafuna be mphamvu, imafuna be nzito, chifukwa ntchito ija ndi yayikulu. At 85 ziteka zingateke. Brian Banda inuyo mwaona za president mwayankha nawe inuyo ndikumbwira sifanele pofundo bwanawo mwayankha muri pa window mwaona kuti munthu ali mphamvu. Tisamava zonena kuti anthu akuti chakuti chifukwa akufuna chimene chocho koma tifuna ife amalawi athandiza amalawi. Professor Arthur Mutale ndi mphamvu zambiri ndipo apanga lani. Tichite break pang'ono tibweranso ndi ino posachedwa apa ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive ndi the Honorable Alfred Gangata, Vice President wa chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo cha pakati. Akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi Rainbow Paints. I think Kate Bush looks amazing in that role. The electric pink does it for me. Come on. Look at the tangerines, candy pink, burnt orange, opposite line. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the team. Mukuonera program ya Times Exclusive usiku uno kufikani live kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe ndi the Honorable Alfred Gangata amene ndi Vice President wa chipani cha DPP mchigawo cha pakati. Ife tinkaona ngati kuti ku DPP ku muli ndi kandi bylaw yoti running mate atsikhala one of the vice presidents. Muona kuti ndi bwino kuntenga munthu outside the leadership, not even in the central committee ya chipani. Mr. Banda, it's not mandatory kunena kuti president asankhe one of the vice presidents. System constitution ya DPP is means. Okay. Komanso president songa pange force. Okay. Nthawi zonse apange chinthu ichi ampangira. Ndithokoze kwambiri kunena kuti anasunga dzina la Jane Ansa. Yeah. Mpaka tsiku lopanga nomination pazosadziwa mmene tsogole umuna ndi umenewo. Okay. Maturity imene aonesa Professor Arthur Mutale zionetsadi kuti dziko lenda bwino kwambiri kusunga iwo okhawo dzina la amene afuna kukhala wachiri wawo. Yeah. Simasewera. My vice president photo safe ine ndi Central Region Ansaka Eastern Region amana veka Southern Region acha Muhango Northern Region. Mwanena kupano kuti inuyo ine amene matipulo kwambiri basi njonje panopo mukunena kuti amalawi amadaka nasankhana ngati running mate anthu akutere. Fine. Chifukwa Malawi sakamba ma vice president gawo dzenatsi Amakamba so za Nsaka chabwino.
koma asema vice president anga Mhm. awiri Mhm. so akanakhala a president asankha nsaka ine imene tutipulira pasinto timbanopo zikanakhala bwino ajabu muhanga akanasangalala amulafika akanasangalala akanakhala kuti atengaso na vicha amene dead of women Mhm. azimene osakanasangalalaso akanakhala tenga mathanga dead of women the dead of elections anthu osakanasangalalaso koma ndionekana a president apanga chiganizo chabwino kwambiri kubweretsa sanity fo kanakhala nkhondo ya 2019 kukanakhala nkhondo ya 2019 kuti asankhanya kuti 2019 kuna nkhondo kuna nkhondo 2019 ndatonzi iyayi ndatonzi unaone anayankhula tona namkumwa msonkhano wina kuti president adagwa limodzi kuja nkwagwada nkhondo inayipita amene banja okay chifukwa cha running mate so running mate wabwesa mtendere mchipani kwaso tibwesa mafuno mchipani kwa president apanga bwino kwambiri kutenga munthu wa neutral zimamvekanso and I stand to be corrected potine sindili mkatimo koma zimamvekanso kuti yeah pali anthu awiri atatu aha amene amasokoneza apita mtharika in decision making imene munamva nkoyamba sinamva mwina mandopa ndimasanduze po anthu sinamve po zoti anthu amasokoneza president mwina anthu amandopa undifusa munduza zingati zimenezo imunofa kwandani zimenezo zimamveka kwandani munamva zimamveka ndani anakuza zimenezo no ine ndikukufunsani inuyo kuti mudamva kuti pali anthu awiri kapena atatu amene amapatsa uphungu maina anthu atatu amene munapo munathodziwa nthawi mwina andilibe ndezi zimene sazikambe fm mpikisira okay but why in Nchewu all the time good question jeni answer so Nchewu jeni answer ngoma Kampala ngakampata ngapa Kampala ba hopukisano koma ayimira ku Nchewu jeni answer amene ku Nchewu ine kwathu nkudedza bandimira kuntandire ntsiza constituency okay alusenda kwathu manje okay so munthu toyimira kwena lusonga toyimira I want you to comment on why DPP imatenga ma running mates ku Nchewu always ndenda banga ngole and amene amauza mutharika za Nchewu ndani ndenda nena kuti jeni answer kwawo yeah Kampala pomwepa kwa Central Region ndi Nchewa in 2019 time ati mesana nkamenya ankagabanga matemo kwa Genius kuimira ku Nchewu sisi kulupanga determine ulo kumene koko yayi ineyo kwathu nkudetsa koma ndikuimira mfisa ntandire constituency ndikusa Chizulu ndikusa kwathu kumene chifana sankha ineyo kwamira ku constituency imene koko hapana so palibe amene amasokoneza apita mtharika ku DPP ita mtharika ita mtharika ngoyenjera sunga muzizo uchita pita mtharika ita mtharika ngochenjera ndipo anthu amadzinamiza that professor so amasewera that professor amabanga lead mind yako you can't trick him you can't cheat him akakukonda bakakukonda akadana nawe abakadana nawenso mmene bakanakana aliyense koma munthu wachikondi so mukhalabe ku DPP ndiye mkhalaza bwino sente wankhula bazi mkokaji wa DPP ni mulungu kwenchito bwino simukunyanyala simukuchoka ku DPP ndinyanyala ifa chani zaka 37 ndili pano pa ine poti makwenchito yanga amene nasinthira ku convention ngati vice president ndenzi kapita kunyanyala kuti boma latenga kale apa ndikwenchito anthu ulere boma latenga kale necho sata kugila apa pasajira anthu ena nzipita kuti poti boma latenga kale zimamveka kuti akuti zipani zina zinakufikirani this morning museka akangana ndio ndiona kali akangana musifasi munaseke tu chambire nkani zikumveka kuti zipani zina zikukufunani yes can you confirm yes akangofunga that okay ngati zipani zanje UDM UDF uso UDF zamafunani yes kuti mukhalira ni ulete yes you want to tell us on a national TV yeah, kuti UTM anabwera yes DPP Eugene our UTF yes amaticha ndipokamba nkhani zakezo ukhala ni metu watu Marius Mabeba ndi cover paper
ndi munayankhaulira. Well, pali zinthu zina kuti muonanga ndiwe wochinjira kumuli chitsiru. Pali matiso zena amene munthu angathe kupatsa kukhala iweyo ukupatsa mtendere kapena kupatsa mavuto. Can you say that again? Tutambira niso ndipelepo. Pali matiso ena. Yes. Amene athe kupatsa mtendere. Yeah. Kapena athe kupatsa mavuto. Pali kutamika kwa chitsiru. Brian, inetu, I'm very successful businessman in Malawi. Not just a businessman, wambaya, kumadora business. Brian, pale munthu anga ndisunta maganizo mangamu, chifukwa funka about paper. Njibana. Tanga sinafike. Ngati dzulo sana ntengenea Professor Arthur Mutharika kukhala ni mitu wawo singamba kanyama kukhala lani numero ATF mina UTM a small party. It's not good. Sikulina ndizakhala mene popo ine balo pepapo mwantendere chitanga pakali pano ndiseve Professor Arthur Mutharika ndi mphamvu zanga zonse ndizo zanga zonse amalize temu ya mwantendere ndabasale muwao atipange press kulanya matayi magwira ntchito mwantendere abadalitseni ndiye panono ati siyeno kulanya matayi akatamikitsana convention 2030. Your eyes are on 2030 as a running mate. I'm the vice president, bwana. What is my next position? President. Yes. So Maswano at 2030 upresident wa DPP. Yes. Koma kuli mphongo zina tumene kula Mwanamveka kumeneko, kula Saka kumeneko, kula Chapi. Yo ni nani? Mr. Also the vice president. We are in the same rank. I'm the vice president. Saka the vice president. Jam Muhammad the vice president. I'm not saying pray very well his cards. I'm not saying president. Upresident wa DPP mmaufuna. Ngati ndili vice president wa DPP pakali pa. Yes. Ndiye safuna president. Ndiye mulungu kwa ntchito. Ngati ndili pano paine vice president wa chipanga DPP. Ine a plan nzuzo ndodali sifuna president. Ndiye unamatu. Okay. Nsanami Mmaufuna. Ndi mafuna president. Mndo tsiku linali ndizakhala president wa chipanga DPP. You are facing court battles. Yes. And I don't want us to go further, but in Kanizo zili ku court. Yes. Zimene zikhudza bwanji ulendo wanu wa ku September 16. Munthu ina aliyense Yeah. amapeza olakwa. Amakhala olakwa kapeza olakwa. Amapeza olakwa akhala olakwa. Okay. Sandipeza olakwa. Ndi singamakambira nkhanza mtsogolo pano payi. Okay. Zimenezo zizikambira nthawi ngadzafika. Maiso mudalembadi. Brian. Panda. Maiso ndalemba ndekha certificate ndiyanga. Angasi muli munthu mujeni tukumamba nangisenzeze kumakhala pa wireless maumboni akulakatika mu court. Chifanana kuti. Yes. Nthawi imene ngadzafika. Sinakhalira chitsiro. Ndomakamba ndale. Ndi certificate yabodza. Ndeni mpumisala kwambiri. Okay. Komatu ndukuzi bwana alipo mboma mutu sio inamera tora hindi kachachi. Akusincho certificate fiki. Yeah, atisatero. Nanga someone banga accuse. Yeah, no, I'm not accusing you, but I want you to withdraw that statement because Agajaje will not be able to defend himself fully. Why? No, Tisatero. I want you to withdraw that statement. So can we withdraw that question also? Which question? The certificate thing. No, this is an issue that you're facing in court. No. This man because aliba antwena sounds zilibo zimesaona sound zilango zogwirika. So you withdraw first that question. Yes, No, for so long we know. No. For so long we know. So for so long we know decision kani. Okay. Yangu Ekoma ndimafuna kuti
for the sake of fairness, Now- amene mwachulawo may not be able to defend himself in a similar program. What I'm saying is not Yes. Now, also because he drew that question. No, the question stands. Now, Naneso, the example stands. Okay, fine. Fine. It's okay. Yeah. But I wanted you to withdraw that. I will not withdraw it. You will not withdraw. No way. It's a fact. That's fine. Yeah. Mwati ndinu munthu olemera kwambiri wa business. Sina kama mtu holemea ngwende mtu business. Okay, dolo. Mwati ndinu dolo. Mwana nani? And in my earlier interview a few years ago, munanena kuti wa business wina aliyense, including yourself, amakhandika ukuluku pang'ono. Zimenezo ndipanga solifa momwe unena kuti and hakula butcher fertilizer. Mwendo krugu. Kwa fertilizer pharmacy. Mwendo krugu. Ndendaro business ayisa makanka krugu. Kadata kalipo. Iya, ndikupasa ni example wa krugu. Umene mwana mboma nimejira hapana. Ndema sana krugu ine krugu yayi. Kumanda basi examples. Ndem mulungu wako ino amanthawi kachitsiru. Okay. Wakuonetsa lima krugu mema kalira. Okay. Wakula fertilizer, butcher, wakula fertilizer pharmacy. Ndema sanda amene wo. Another question bwana. Munazitenga kuti at 37. Yes bwana. Mwati mulidzaka 37. Yes. Munazitenga kuti zinthu zimenezi. Inangwa business. Okay. Nde mwina za business izi tisakambe. Okay. Chifukwa tupaliza nkhani ziwiri. Ndale. Yeah. Ndi business. Okay. Tinaleso ndi another interview nabanga mbuyo. Yes. Imene mwana business isu. Yes. Ndeni mwana ngati pano bwesa topic ina ya ndale imene ipitirira bwanji. No. Zikuzoyendera limodzi. Nde a business because it's a private thing. Okay. Nde say company. Nakasini mwanena kuti ndinu kataka wa business. Ndi my best example. Okay. Customer representative. Okay. Yeah. Coming back to, and I appreciate that. Thank I you so appreciate much. that. Thank you, bwana. But coming back to, Simula Nyenjere Queen. Yeah. Simula Nyenjere Queen about. Simula Nyenjere Queen about. No. But coming back to Ndale. Yeah. And haka kuvotereni chifukwa chani, because in 2020 Yes, bwana. anthu ananena kuti DPP sakuifunanso. Anthu ananena kuti ayi DPP ndiye yakoma lero, what has gone wrong kuti DPP imukanena kuti lero anthu akuvoterani. Ndikumbukira azitumiki a Katolika komanso anthu mbale monse muno komanso apaki adanena kuti zinthu mbale zizosokonekera bodi bwerere mbuyo. DPP ito atusalere nayo yayo koma adalipo anthu adapanga create ka pressure group amene anayamba panga mademo kufuna kunyazitsa DPP. Mademo chani. You want to tell us kuti all was well when DPP was in power? Sitinganenere kuti zonse zinali bwino. Yeah. Koma nene nonse makhala ma challenges. Kuma challenges a DPP anali kubola sima challenges amene tinopana. Tena DPP mafuta mapezeka, forex mapezeka, zinthu zinatsika mtengo, kwa chana kugwidwa. Chimene anthu amadanda ono achamba ndi nepotism. Komanso nepotism ya DPP mutha kuona kuti nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika mulamulo wawo Chief Justice amachokera kumpoto. Mukachike niyo force mezo zili pa Google ya government. Sungafusi mena pali ponse. Koma unezo zivi kunopo china chili chonse simple icho. Pano mama tukamba zatu fuel ya mafuta inu ndi moni maso mafuta plant amakhala pakiwo. Forex muno mala mulibe. Zino zikuenda each and every day. Mpamene kumbuyo kuja anthu amata kumbukirira. Zonse izo zimapezeka. Ndifanta fabwelera mbuyo. Zifukwa zodavula Professor Arthur Mutharika. Chifukwa chikundi chake cha Professor Arthur Mutharika. President Khameni chikundi na Malawi. Actually Professor Arthur Mutharika salary yake amaichotsa mabisira kuboma for 6 years. Half of salary amabweza ukando of number 1. Ana magozi ndani muno Malawi. President oyamba Professor Arthur Mutharika. So alindi zinthu zambiri zimene ngati munena ngati munthu. Mukuchita chiyani ngati Vice President wa Chipani
kuti ziwawa zisachitike pa masankho amenewo. Malamulo tinda polisi, tinda army, ndikukhulupirira ndi ma organization amene amadziwa ntchito yawo. Si masankho yamba amene akuchitika apawo. Wakawira masankho mbuyo mwene ndili mwana, taya chair, taya bingo, taya juice banda, nthawi yapita mthali kaso nayikanso, nthawi yachakwera. Ndikukhulupirira army apanga zimene akhala kupanga nthawi yonse ndi apolisi. Chifukwa amapanga zinthu zomanga defend constitution. Army ili constitution yawo imene imapatsa ma guidelines. Kodi ife nthawi masankho akuni panga chani. Sana wena kutenga mbali akuna kind independent. Kufana utuleza constitution kuti anthu ovota akafuna mwamtendere. Apolisi nawonso akuna pakaso order pamalo ponso. So zinthu zimenezozo ndikukhulupirira army police prison abwesa mtendere kuno Malawi. Ndi masankho akhala mtendere. Chikumavuta ndi chani pa Central Region pano kuti anthu mukhaliro kukwebana kutemana chikumavuta ndi chani? What is the problem? Umadziwa nthawi zonse Mr. Banda, munthu wakhala ufuna watsimono kufa matero, munthu wadola kwambiri umafunitsa kuti ayenda mazima afuna kuyenda. Nkhani yafika kwa odwala. Munthu wakadola kwambiri matenda awawa. Ndi odwala kwambiri ndani wewe? Boma limene ladola kwambiri. Ndeke lifuna kuti ayenda zimafuna kuyenda. Boma lili pano ladwala? Yesu mukona ladwala nthawi sangoli boma limene naye. Angulya? Boma limene yayi ladwala. Boma ladwala. Sili bwino ayi. Ofuna nthu baya ma Jackson kuti basikitse bano tikani ntchito yakulu kwa zimzenda bwino. Boma malondera ladwala. Matikonza. Ati konza. So chimene chikupangitsa ndi ziwawazi panopa kuti mudzitemana ndi kudwala kwa bomako afuna bange defend safuna Malawi zinchitunga mwayi safuna Malawi akhale dzimanga zomwe masuka mumauza chana anyamatano on peaceful coexistence. Ife natendere nthawi zonse misonkhano yosatapanga papanga misonkhano ngapo yuli yayi ndife imakhala ya order tipanga misonkhano maliza madzulonso munkapo makumbuye wayisapo kuja kuti makonazo zote mnasitanga pano mwina azichemana kwinako timanga misonkhano muno bwino mpaka mabiri amaliza madzulo misonkhano. So singamanga makambe ineyo nsakomena anthu akutemana pamene misonkhano sinatamana ipo yayi. Mwauza chani otsatira achipani cha DPP aku Central Region amene they were energized akakuona ninuyo anali ndi mwina ndi hope kuti vice president wathuyu akhoza kukhala running mate. Sizidachitike nkutheka kuti ena they are heartbroken. Mwatsimikizira zotani anthu amene akutionera pano otsatira chipani chanu cha DPP pa chigawo chino chapakati? Not only anthu achigawo chapakati. Okay. Koma the whole nation. Okay. Kuti president Professor Arthur Mutharika ndikupenda munthu opemphera. Munthu ina responsible kupanga chinthu umene opemphera. Ndikupenda Professor Arthur Mutharika pamene afewa pachiganizo potenga Dora Jane answer ananda pemphera ndi Mulungu wawo ndi Mulungu wanu ndi Mulungu wathu. Ndikupenda Mulungu anaunikira ndipo anapatsa kuthekera mkulimba mtima kuti atekenge Dora Jane answer. Da Malawi tonse komanso ifeyo chipani cha DPP tikugwira manja tipayisogolo. Amalawi akubudzi namene akuvutika kwambiri pakali pano. Especially tinetwe yeyo ifeyo ali marambiri tuvutika zinthu zili bwino. Tiwala china chilichonse tipumutse Malawi iyo zinazo tizikambirana leta. Chifukwa boma yakulisiya tita chipite ngati chipere. Tita chipere kuti chipite kutachifaja boma sili bwino kuti emusime okhala another 5 years bwana tolekhere pa 10,000 chifukwa chera kuti angothe masankho kubwe devolution 90% akutero zimene muzitenga kuti se mwefada anena zimenezo zili mapepala. ino mutawina DPP simudzachita devaluation ku DPP bwana kuti madola anthu akatswiri ochola mafigures osachola figures. Okay. Komano amene angathe kulongosa bwezi nthuzi. Okay? Amene angathe kulongosa bwezi nthuzi. Palibe chifukwa pali pachapanga devaluation ngula mboma. No.
You know, plan your friend is to find a solution. Kuti dola muno Malawi bezeke. Tulapezeka bwanji pali njira zake. Muli nazo inyo njira. Yes. Okay. Njira zono kuti dola libeze mwantu bwanji. Ingapezeke muta? Dola. Malawi muno kuti ndimaliso sambi ibe plan. Amene tinga bange. What's a good example? If indeed this government amanena kuti ambanga promote mabega farms. Mnada mbele mwenye panopo draws kwezi kusoa. Chifukwa kuti miwa kumene kuli ndalama. Plan. Malawi muno tindati maki. Imene ndi habu ikana magetsi oti dziko la Malawi ndoli ndi chuma. Bwezi akumagula mbewu ate competitive rate prices. Mina amagula mwenye muno Malawi. Mina akugula aliyese nkumanga export. Forex mene kufuna Malawi muno bwezi invested direct to the government. Adimaki. Tili ndi mbewu Malawi muno zonse fertilizer. Muli ndi soya, muli ndi ntedza, muli ndi nyemba, muli ndi nandolo, muli ndi khobwe, muli ndi thonje. Zopanda fertilizer mene zozo. Bwezi atalimbikitsa Malawi ali business zichaziza even the government kumene bwezi itapanga njira zabwino kuti dzili magafa mazamenachi. Ndipanga export. Tindise u China wamene wafuna soya, India, Kenya, South Africa womba wafuna mpunga mbiri wa Jupek. Mpunga bwino kwambiri. So you want to tell us kuti boma la DPP likozokhala boma la bwino kusiyana ndi la MCP lili pano kwambiri. Brian ineyo I'm a businessman professional. Ineyo ndikudziwa. These are advisor president. A president ali ndi experience la president you know what? This government will bring a commercialize. This will bring learn as a business. Please bring a pindo. The problem mugaona meli dziwe no president a plan. And hambiri our organization office. They are not that is a production. Sapanga production in any yose. Okay. Our organization mene muja za mafailo. Tibene fere ba yatwimbiri ikako production. It's vanga ndawo mene muja ndo bwese government muja. Kwa mugaona mene fere ba dadira kombisi one MLA. MLA je ndike misonko ya twambiri. Ibile government muja. It's been my salaries. Koma ntamena ndramao. There's no any productivity in it. Nthawi yatithera. Yes, but nthawi zonse tikafuna kukufunsani za business. Mumachinga kwambiri. Kumene kukuchitika za chilungamo ku business zanu. Every time ndikafunsa kuti mapanga business yanji. Mumachinga tisakambirani zimene tisakambirani. Kuchitika za chilungamo ma business muchite no ndi achilungamo. Khangwala mantha Mr. Banda anafana kalamba. Okay. Chimene anthu amachidziwa. Nchimama chipweteka. Okay. Chimene amachibisa. Nchimene asamachipweteka. Okay. Nzimaya amene amavala miniskirt. Antambira amathamangira. Muzona mwene azikazi yawo amabisa nkhope sausage. Amavadza black amangona masokhawa. Mwenye ngwabisa kuti mkazi wakadzimuza adzivala chonchicha. Amabisa faja. Amamona iko nyumba. So business sinthu azikhala pano kumalo ya ndinza kuti marama. Zimene pasene mulungu ukhale ndalitso wa ineyo ndanthu kwena kumonso khale marama nziwalira anthu. Titatha kukambirana zonse madzulowa. Yes bwana Brian. Anthu akavotere Arthur Peter Mutharika. Yes bwana. Pa 16 September pa. Yes bwana. Chifukwa chani muyangane kamera. Ziwe nkhanza mbiri. Professor Arthur Mutharika wena ntamvotere. Amalawi ndikupemphani pano. Muvotere Professor Arthur Mutharika 16 pano. Ndi chima cha DPP. Mukudziwa zimene Professor Arthur Mutharika anachita the past 5 years, the past 6 years apitayi. Professor Arthur Mutharika ndi president kaya amene anabwesa mu tendere, amene tendere amesafuzonga ndi anthu. Ngati fa dzikoli kutende bwino zotemana komanso chimayende bwino zithe zonse zija ndi Professor Arthur Mutharika. Tentonse tikavote monyinji achinyamatonse tisamve zoti anthu azinamiza kaya tipatse ma t-shirt kuti aboma ndi lomweri. Ai, inde boma ndi lomweri ngosika president pa 16 pano. Ine ndi nyamata nzanga amene ndinatha business yanga ndimatha business koma ndasankha DPP. Chifukwa DPP yo ndi umene kuli hope. Ndine kupemphera nyamata nzanga nena kuti tisalole kuti anthu atisokoneze, tisalole kuti anthu atinamize. Tiye ndipita ku DPP ndi umene at least tiye tokha ndi hope.
ndikufuna ndikuyamika nthawi ndimene yachita njiru, but I want to thank you mosika ndi usiku uno. It's almost 9:30 Central African time. Nthawi yatithera. Kodi inuyo mwina ena sama kudziwa muli pabanja, muli ndi ana? Ndi pabanja. You be comfortable to talk about that? Yes, ndi pabanja. Koma ndiso ndi ana. Okay, mkazi mmodzi. Yes, mkazi mmodzi. Yes. Bani mupetira nanga ndikufusa za mkazi mmodzi. Mupetira chifanya. Yes, please proceed. Proceed on Gangata. Ino mlinda nangara bana. Yeah, inchito ya ine ndikufunsa. Ndi mkazi ndi ana. Okay. Ndikudabwa kuti mafusa amene manifusa nthawi. Amene wasinafuse. Mnanifusa abo. Oh, nafusa? Okay, jabwino. Koma ano ndachalira kuti ndikugwetsera mafuso. Koma nisangale kwambiri kuti artist lero ndamakantifiti. Simpikisano. Simpikisano. Wakwetsa nzake ndani pamene? Ndakugwetsana. Honorable Alfred Gangata, quite intriguing, I must say, hearing from you tonight. We wish we had more time. Thank you very much indeed. Pamene paso je pamapeto program yathu madzulo ano ya Times Exclusive program uyi nandi the Honorable Alfred Gangata, Vice President wa chipani cha Democratic Progressive Party mchigawo chino chapakati. Program uyi imakufikani madzulo ano ndi thandizo lochokera ku Rainbow Pens. Anakonza programu uyi ndi Bambo Wanda Msisa, ndipo ine ndi Brian Banda. Malomwa ife tonse kuno ku Times Headquarters. Madzulo ano padali Zacchaeus Kasonda pa Final Control Center, Alessio Banda analiso ku Final Control Center ndi Gift Mlaviwa. We appreciate your good work, gentlemen. Ndine Brian Banda, malomwa ife tonse kuno ku Lilongwe. Tukufunani usiku wabwino and goodbye.